Hieronim Derdowski zapisał się w historii jako gorący patriota Polski, a zarazem dumny Kaszuba. W swojej publicystyce i poezji podkreślał nierozerwalność losów Kaszub z narodem polskim. Jego najsłynniejsze hasło „Nie ma Kaszub bez Polonii, a bez Kaszub nie ma Polski” stało się mottem przewodnim kilku pokoleń Kaszubów. Derdowski wierzył głęboko, że Kaszubi przetrwają germanizację i doczekają zmartwychwstania Polski, czemu dał wyraz zarówno w poematach, jak i w artykułach. W Marszu Kaszubskim pisał proroczo: „Nigdy do zgubę nie przejdą Kaszeby”, wyrażając przekonanie o niezłomności swego ludu. Jego twórczość po kaszubsku miała krzepić ducha i budzić dumę z własnej odrębności, ale zawsze w łączności z Polską. Dla Derdowskiego bycie Kaszubą nie stało w sprzeczności z byciem Polakiem. Przeciwnie, uważał Kaszubów za część polskiej wspólnoty narodowej. Pisał o Kaszubach per Polacy północni i zwalczał wszelkie próby przedstawiania ich jako osobnego narodu. Było to podejście odmienne od tego, jakie reprezentował na przykład Florian Cejnowa, ojciec kaszubskiego ruchu regionalnego, który dążył do większej emancypacji języka i kultury kaszubskiej. Cejnowa zarzucał nawet Derdowskiemu, że ten poszedł do obozu polskiego i wydał pana Czorlińskiego po swojemu,